laloe deungon donya, sampai-sampai akhirat tanyoe tuwoe, nyan saboh peunyesalan nyang cukup rugoe. Peunyesalan nyan hana jinoe. Al-fikru qabla ribhan, an-nadmu ba'da khusran. Singoh nyan, pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, alaihi salatullah, wa alihi wal ahibba. Pajan teulah nyan dikala geutanyoe ka teubaring, ka taéh, yaitu aki barat keudéh ka meunyoe tanyoe hana yuem lé bak mata donya. Hana peue jak peugah lé ureuëng nyang na lam donya. Jak peugah saboh masalah hana leupah peugah lé kareuna hana leupah tajaweueb. Jak peugah saboh masalah hana leupah tadeungoe lé kareuna geulinyueng tanyoe hana udeb lé. Jak neueu tanyoe, tanyoe hana leupah taeu lé ureuëng nyan kareuna mata geutanyoe, yaitu ka teugom ka teupet, dan jak neuk pakat jak geutanyoe, hôi pakat jak hana leupah tajak lé kareuna gaki dak bisa meugerak lé. Nyan kheueh disinan tanyoe barô meurasakan, "Ya Allah!" Nyan kheueh nyan tanyoe barô tateupeue kheun, "Ya Allah, qaddamtu li hayati." Hana lé. Maka sigohlom geutanyoe, yaitu, tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, perbaiki diri tanyoe droe. Aslih nafsaka yuslahul lakan nasu. Perbaikilah diri kamu. Peujrohlah diri kamu, niscaya orang lain akan berbuat baik untukmu. Geutanyoe uroe nyoe ingin menjadi seorang yang sukses. Cara sukses, dua taeu. Lagée ureuëng jak sikula, ureuëng jak sikula peureulée sukses. Cara sukses lam sikula na cara-cara droe. Peureulée iéleumé donya juga ada cara. Peureulée iéleumé akhirat juga ada cara. Cara nyan bak droe teuh diri sendiri. Bila mana lé tanyoe hana meu'en dalam cara nyan, maka tanyoe cukup rugoe dalam donya. Hadirin yang mulia, maka beutateupeue lé tanyoe, nibak beungoh nyang cukup mulia nyoe, suboh-suboh lagée nyoe. Geutanyoe nyoe kheueh masa-masa untuk taraih cita-cita, kareuna donya hana teuthée-thée ka kiamat. Maka tatimbang-timbang lé tanyoe uroe nyoe. Tapike-pike lé tanyoe uroe nyoe. Tajak-jak ateueh rhueng donya. Na hi geutanyoe untuk sidroe ureuëng nyang rugoe tawoe bak Allah, peue hi. Meunyoe hi, peubaikilah uroe nyoe geutanyoe. Pakon? Kareuna singoh watée geutanyoe tawoe bak Allah Taala, hana taba meusineuk, nyan cukup rugoe. Man dakhala qabra bila amalin, nyan soe mantong nyang itamong lam kubu hana amal, nyan lagée ureuëng nyang jak lam laôt hana kapai. Nom. Maka lé geutanyoe uroe nyoe, bék tapike udeb nyoe tapeuéléh. Bék tapike alah bacut teuka udeb. Hana. Tanyoe peureulée tinggai talakée bak Allah, rahmat Allah bagi pada tanyoe. Ya Allah, Allahumma hamna, ya Allah, neusayang keupada kamoe. Ya Allah, neubri keupada kamoe cita-cita kamoe. Ya Allah, neupeutrok yaitu hajat kamoe. Mandum, ya Allah, iqdi hajatana, neupeutrok hajat kamoe. Nyan nyang peureulée tanyoe uroe nyoe. Kon peureulée beumeuwah that, beukaya that. Ureuëng nyang ka kaya-kaya dum hana meuhoba kaya nyan di kala maté. Bah.